Om in oere of njoggen wurden we oproppen foar in brân op in kompostearringsterrein yn Wâlterswâld. Soe gean om brânend restafval, plastic, wat in protte swarte reek feroarsake. Wy binne der hinne gong. Der is eigenlik frij flot middelbrân makke omdat der brân útslaand wie. En dêrop folgjend is der grutte brân makke omdat we de wetterwinning goed ha woenen. Dus der is grut wettertransport kommen en dêrom is it grutte brân wurden. De gemeente Dantumadiel warskôget omwenners om ruten en doarren ticht te hâlden. Achter it bedriuw sit noch in pikehâlderij. Ja, de buorren hjir, dat is in skarrelpikenbedriuw. Der sitte inkele tûzenen piken yn. Dat wie eventsjes spannend. De dakgoaten dêrfan binne ek in bytsje trochsmolten. Mar dêr is hiel akkuraat op ynset en dat is beholden wurden en dy piken ha gjin gefaar oan. By de brân binne gjin ferwûnen fallen en der is gjin asbest frijkaam.